Аныҳәатә хәылԥазы официалтә хәҭа иалагаанӡа уи алахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит ақалақь агәаны игылоу иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан. Иааҭгылеит урҭ ргәалашәара аҳаҭыр азы. Иааидкыланы араион аҟны иҟоу 27 школ ирылганы аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа еихыргеит 180-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп ибзиаӡаны зҵара хзыркәшаз. Дара дрыдныҳәало аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа ирзеиӷьеишьеит аманшәалареи ақәҿиара дуқәеи. Я хотел бы вам искренне пожелать, чтобы ваши сердца горели азартом, чтобы у вас было побольше тех людей, которые вас будут всегда поддерживать, тех людей, которые будут вас всегда вдохновлять. Ведь это самое главное. И в жизни может так произойти, что по каким-то обстоятельствам вы будете находиться за пределами нашей страны, по учёбе или по работе. И я хотел бы, чтобы вы были образцом, образцом и гордились, что вы с Абхазии, чтобы вы ценили свою родину, любили своих родителей, не забывали своих друзей. Сегодня наступил выпускной бал. Это ваш праздник, который вы заслуживаете. И хотелось бы вам сегодня пожелать, чтобы вы сегодня веселились, радовались, смеялись, потому что выпускной бал бывает только раз в жизни. Удачи вам, везения, счастья, чтобы вы каждый для себя нашли ту дорогу, о которой мечтали. С праздником вас! Аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалоз рыбжьара иҟан Очамчыра араион ахада Алхас Кациа, араион аҵара ҟәша анапхгара, аҵара министрра ахаҭарнакцәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит қәҿиарала ихшәыршаз ҳашколтә аԥсҭазаара. Еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шәыриааины, иахьа шәанылоит аԥсҭазаара мҩаҿыц. Шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп еиҳау аҵараиурҭақәа, аҩызцәа, ақәлақәа ҿыцқәа. Макьана шәара шәзы иҭҵаам даҽа дунеи ҿыцк. Шәырцәымшәан ишәԥыло ауадаҩрақәа, шәацәымхьаҵын, шәазнеи шәыгәҭакы, уаҵәтәи ҳԥеиԥш лаша шәара шәнапы иануп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳарҵаҩцәа. Ааԥсара ҟамҵаӡакәа, такәхықәрала, гәык-ԥсыкала здыррақәа шәыдҵоу. Ҳарҵаҩцәа, шәџьабаа, шәааԥсареи иреиҳау ажәақәа иаԥсоуп. 11 шықәса ашкол ашҭа ианҭалаз инаркны, анбан абӷьыцқәа анаадыртуаз, аҵәҵәабжьы го, аныҳәақәа зегьы аԥыло, 11-тәи акласс ахь инеины аԥышәарақәа рҭиит. Иахьа 400-ҩык инреиҳаны арҵаҩцәа аџьабаа рыдырбалеит. Иреиӷьу арҵаҩцәа, иахьа ҳрықәгәырӷьарц ҳаҟоуп, ахраҿрақәагьы раҳҭоит иаҳа иреиӷьӡоу араион иалҵыз. Ҵоуп, аԥышәарақәа раахыс ушьҭа азанааҭ шалырхыз, убри азанааҭ иалырхыз Аԥсны ихьыԥшым аҳәынҭқарра арҿиареи ашәҭы какаҷреи ишазку агәра згоит. Аԥсны аҵара аминистрра ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит ашколтә ԥсҭазаара қәҿиарала ихыркәшаны амҩа ду шәызнылаз амҩа. Уи амҩа лашазааит, иманшәалазааит, шәықәҿиарақәа зегь нагӡахааит. Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны, ҳАԥсны, ҳаԥсадгьыл шәаԥсаны шәҟалааит. Мҩамш, аушьҭымҭацәа! Ибзианы зҵара хзыркәшаз аҵаҩцәеи аҵара шықәс иалагӡаны иалкаахаз арҵаҩцәеи аҳаҭыртә дыргақәа ранашьан. Иазгәаҭатәуп аушьҭымҭацәа аӡәырҩы иаҳхысыз ашықәс азы қәҿиарала ишрылахәыз ареспублика аҩныҵҟа имҩаԥысуаз еиуеиԥшым амаҭәартә олимпиадақәа. Иҟоуп урҭ рлыҵшәақәа рыла иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалахьоугьы. Сара сҩызцәа ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, раԥхьаҟа ирзыԥшу аԥышәараҿы ахәшьара бзиақәа роуа, гәаҟрада ауниверситетқәа ирҭало. Сара ауниверситет сҭалеит олимпиада аҳаракырахь амҩа ала, уаҟа актәи аҭыԥ згеит, абиологиа апредмет ала. Аолимпиада даараӡа ицәгьан, аха сара акыраамҭа сҽазыҟасҵон сырҵаҩцәеи сареи. Сара уи даараӡа акраҵанакуеит сара сзы, избанзар ԥышәарада сҭалеит. Уи сара сзы гәырӷьара дууп. Убыс зегьы ирзеиӷьасшьоит абас, ишԥасҳәари, усҟак аџьабаа адымбалаӡакәа иҭаларц дара ргәы иахьҭоу. Араион анапхгара амчала аушьҭымҭацәа рзы еиҿкаан аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа злахәыз аныҳәатә концерт. В школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и поход по тёплым лужам, босоногие девчонки. Алиас Қорсаиа, Камила Џьопуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.